frɔm Kushin Kabo. Welcome to this particular program titled Think Talk, right from KTV Sierra Leone. And of course, mi we de bring kam to una di program, mi nem na Shuaib Abbas Kargbo. A no se fɔ di pas 8 mɔnt, a nɔ actually bin ebul bring kam di program to una due to the fact of sɔm certain tin dɛn we wi de tray fɔ du fɔ mek wi promote dis nɛtwɔk, fɔ mek wi kɔntinyu fɔ bring kam program dɛn we una want fɔ si ɛn want fɔ yɛri. And of course, we want to apologize to our international viewers again that this was a program that actually been designed for our 70% of Sierra Leoneans whom our corrupt politicians in the country refer to be uneducated. So in that view, we're actually going to moderate this program in our local language, that is the Krio, so that our people out there can actually understand what we are about to say in this particular program. Wɛl, fambul, lɛ wi go to di tɔp tri major important tin dɛn we wi de kam tɔk bɔt. Wi de kam tɔk bɔt di 2018 general elections we gɛt fɔ tek ples na Salon. Ɛn wetin na di rol ɔf di yutman dɛn gɛt fɔ, aw yutman dɛn, wi as yɔŋ pipul dɛn fɔ biev fɔ mek wi gɛt a peaceful elections. Di ɔda pɔynt, wi actually go si how our democracy is being tampered by the All People's Congress. And the last point, we're actually going to look into the all opposition's political parties in the country. Ɔl dis ɛn mɔ layn ɔp fɔ insay di program titled Think Talk. Mi nem na Shuaib Abbas Kargbo. Fam, welcome again to the particular program titled Think Talk. Mi nem na Shuaib Abbas Kargbo. As a se, wi gɛt tri major important tɔk dɛn we wi de kam tɔk bɔt insay tide program of Think Talk. And of course, yu no se 8 mɔnt wi nɔ de bring kam to una di program due to the fact bɔku man dɛn, dɛn de go skul. Sɔm man dɛn, dɛn de wok. So wi gɛt plɛnti tin dɛn we wi de du, ɛn tank Gɔd wi de tray fɔ promote. Di fɔs tin we wi de kam tɔk insay di program tide, as usual, wi de kam tɔk bɔt yutman dɛn, because we are here to promote the interests of the country. We are not here to promote the interests of a political party or an ideology we a political party tray fɔ propagate into the lives of ordinary people in the country. Salon de kam go into a phase wherein if Salon de promote, if Salon fɔ kam bɛtɛ, if Salon democracy, if Salon peacefulness go kɔntinyu, na frɔm dis pɔynt, aw wi as yɔŋ pipul dɛn gɛt fɔ biev towards these elections. A de ɔlwez tɛl una se, yɔŋ pipul dɛn, lɛ wi lɛf fɔ da abit se wi na di leaders of tomorrow. Nɔ. Leader, we started from here. When politicians, our old politicians, classifying us to be, "You are the leader of tomorrow," it means you must just sit there and keep clapping for them while they are doing their corrupt practices. Naw, wi de kam go pan elections nɛks ia. I nɔ fa igen o. Na Novɛmba wi de so. Disɛmba, Janwari, Fɛbwari, Mach, naw wi de go pan dis ilɛkshɔn we ɔlman dɔn de wet fɔ. A bin tɛl una se afta 2017, if yɔŋman dɛn na Salon, wi nɔ gɛt sɛns, wi nɔ go ɛva gɛt sɛns igen. Naw, kam luk di pipul dɛn we dɛn de tɔk bɔt yɔŋ pipul dɛn. Dɛn se yɔŋ pipul dɛn na Salon na tifman dɛn. Yɔŋ pipul dɛn na Salon, dɛn nɔ wan wok. Di yɔŋ pipul dɛn na Salon na dropout dɛn. They are not skillful people. These are now the people that are coming to the young people now, giving them alcohol. Yu no, dɛn se, "Una tek alkɔl, tek jamba, go distrɔy da man in ɔfis, go kɔs da man in papa." Bɔt una fil fɔ aks unasɛf, yu dɔn ɛva si Ernest Bai Koroma in pikin de de na strit de rali, i de tek ston go ston SLPP? Nɔ. Yu dɔn ɛva si ɔda political parties, the son of Maada Bio, go na di strit na Salon de go kɔz prɔblɛm na di APC ɔfis? The answer is no. Yu dɔn ɛva si Alpha Khan in pikin de go misbiev bikɔs ɔf di APC? The answer is no. Na yɔŋ pipul dɛn we dɛn stil de na di strit dɛn, dɛn stil de slip, dɛn nɔ gɛt fayn tin fɔ it. Na dɛn de go fɛt. Na dɛn de go kɔs. Na dɛn de se, "Oke, go trowe tɔylɛt na dis man in ɔfis. Go kɔs dis man in papa." Usay wi de go? A de ɔlwez tɛl una na dis patikyula program se yɔŋ pipul, we are very much important in towards the democracy of Salon. If wi naw tide, wi de go fala APC. Naw de ɔlman gɛt slangs. I de Tolongbo. Mi, sɔmbɔdi tɛl mi Tolongbo, a de tɛl yu se karanka. It means i nɔ nɛsisɛri, nɔto tin fɔ mek una fɛt fɔ politicians dɛn. You have the right to belong to APC, you have the right to belong to NGC, you have the right to belong to the SLPP, but don't allow the interest of a political party to overcome the interest of the country. Na dat de ɔlwez a de tray fɔ prich. A tɛl una se naw wi gɛt jɔnalist dɛn we de tray fɔ propagate, we de tray fɔ chuk di intrɛst of a political party. Na in mek mi, a de ɔlwez tɛl una se, Sierra Leone, we have 2% of journalists. Out of the 100%, they are 2% journalists, because all other one dɛn, they are propagating the interest of political party. At the end of the day, they are brown envelope. Dɛn de tɛl dɛn, bikɔs imajin, aks yusɛf, ɔmɔs nyuspepa dɛn we dɛn de mek prɔfit? Aks yusɛf, ɔmɔs nyuspepa dɛn we sɔm nyuspepa, naw wi gɛt fiti fata nyuspepa, yu no. Sɔm man, i jɔs de go rayt rɔbish, tek Photoshop, go se na nyuspepa. You know, what are the interests of people? Wi gɛt television channels dɛn. And thank God, a jɔs want fɔ yuz dis opportunity. Wi gɛt wi brɔda dɛn. Actually, I'm very much happy fɔ wetin di AYV network de du. Dɛn de tray fɔ promot, yu no, yɔŋ pipul dɛn. Dɛn de tray fɔ du advancement fɔ mek dɛn create a level playing field so dat yu de vɔys yu yon vɔys, da ɔda pɔsin de vɔys in yon vɔys. A nɔ de tɔk bɔt ɔda pipul dɛn, bikɔs na ɔda pipul dɛn we yu tɔk bɔt dɛn jisnɔ, dɛn gɛt dɛn ɔda female journalist we dɛn de kam atak mi. Yu no, dɛn kam tray fɔ tɔk. Bɔt mi, a ɔlwez tɛl una, gɛt rɛspɛkt fɔ female journalist. Bɔt wetin a de tray fɔ tɔk, di APC naw dɔn du dɛn convention. This convention is done on selection basis. Naw dɛn dɔn gɛt dɛn candidate, we na Dr. Kamara, Samura Kamara, ɛn dɛn dɔn gɛt di running mate. Dɛn dɔn silɛkt am dɔn. Ɛn naw wi gɛt ɔda political parties dɛn. Di Sierra Leone People's Party, dɛn dɔn ilɛkt dɛn flag bearer we na Julius Maada Bio. NGC, we na new political party, dɛn dɔn kɔmɔt dɛn yon. Yu gɛt Mohamed Kamara Mbye, i gɛt in yon political party. Bɔt mi prɔblɛm we a ɔlwez de gɛt, a de tɛl una, yɔŋ pipul dɛn, nɔ alaw politician fɔ mek i go shub yu pan trɔbul. Dɛn go put yu na prizin, i go tɛl yu se dɛn go pul yu, bɔt te dɛn go pul yu de, da siknɛs we yu dɔn go gɛt, da stain we yu dɔn gɛt, dɛn se dɛn dɔn put am wansay na prizin. Dɛn pikin dɛn de abrɔd, dɛn de ɛnjɔy. Dɛn de liv a gud layf. Dɛn gɛt iPhone dɛn, dɛn gɛt soba tin dɛn. Una de na di strit, una de fɛt fɔ dɛn. We dɛn tɔk dis, yu se tolongbo. We dɛn tɔk dis, yu se paopa. Wetin actually de rɔng wit yɔŋ pipul dɛn? We dɛn tɔk dis, una de mek. Na in mek a de ɔlwez tɛl una se naw wi journalist dɛn we wi gɛt. A tɛl una di las tɛm bɔt Tambayo. A tɛl una, he's not a journalist. These are people we una nɔ sabi. Dis na pipul dɛn we dɛn bilɔng na political party. 2007, we a stat as a media practitioner. Bikɔs lɛ di pɔsin nɔ tɛl yu se mi na journalist also. But I'm doing this for the interest of my country. That's why wi bil dis network, fɔ mek wi bring kam stories dɛn we de ayd na di social media, we de ayd na di ɔda media houses dɛn. Wi bring kam to una so dat una go disayd fɔ unasɛf. David Tambayo, we i bin de monologue, monologue, pipul dɛn de, ah, this, the guy is, a tɛl una se na rɔbish, because this guy is propagating. Na guys dɛn we dɛn want, nɔto ɔlman dɛn bɔn lida. If dɛn bɔn yu se na 2,000 leones yu go liv pan te yu day, my brother, yu jɔs gɛt fɔ tray, bɔt i nɔ min se yu gɛt fɔ ful sɔmbɔdi fɔ mek i go push pipul. Ɛn naw pipul we de fala dɛn, we bin de fala di monologue program, how many people again we de wan lisin to monologue? So only na di pipul dɛn naw we de sɔpɔt di APC, na dɛn go wan lisin am, because he is going to propagate. And this na even a curse if di Orange or Airtel or Africell de stil de sponsor Citizen Radio, you know, because these are people that are sponsoring. Now this guy is now taking a political view, talking about the APC. A wan si ɔmɔs pipul dɛn we de lisin to da rɔbish de we i de tɔk na da in patikyula program. That's why a tɛl una se, Salone pipul dɛn, wi nid fɔ wise up. Fambul, lɛ wi go to di nɛks pɔynt we wi de kam tɔk bɔt na the issue of the newly elected flag bearer for the SLPP, we na Maada Bio. And of course, dɛn du dis program as elected somebody, you know, it means democratic way we dɛn du fɔ mek dɛn gɛt dɛn flag bearer. A nɔ no wetin de biɛn ɔ wetin dɛn kɔl behind the scenes. I don't know. Bɔt dɛn dɔn kɔnt am, na in de kam kɔntɛst fɔ di 2018 ilɛkshɔn fɔ di SLPP. Bɔt a gɛt sɔm few questions dɛn we a de kam tɔk bɔt. Wan, sɔm certain allegations de go arawnd se di SLPP, dɛn wan tek am lɛk se na Mende man pati. Sɔm allegation de go arawnd se di SLPP, dɛn se Paupa ɛn Maada Bio tru wi sista chanɛl dɛn we na AYV dɔn sidɔm tɔk se if i nɔ win, ɛn i sɔpoz se i de win, wɛl, sɔntin de apin. Sɔntin, in case i nɔ win, it means what? You know, na wan tin, English, and talking and being a leader is different thing. You know, there are certain pipul dɛn we de tray fɔ tɔk se, "I know how to talk, I know how to do this." But ask yourself, there are certain words, if yu tɔk se dis na letter A, it has a lot of meaning. There are people who can easily interpret that bad way. Mi, a nɔ de discredit you to become a president or to vie in for this particular position, but let us ask ourselves, you know, if mi de kam tɔk se mi a wan kam rul dis kɔntri, what have you been doing? Duya, mi a wan aks, I'm not here to create friends. You know, I'm not here to make friends or neither to make, a de tɔk bɔt certain tin dɛn we de afɛkt di kɔntri. Yu wan yu lɛk mi? Yu wan yu lɛf? You know, I will continue to say it because there are people that have actually been trying, de tray fɔ most rili fɔ mek wi nɔ tɔk certain tin dɛn we de apin. You know, naw, if mi na Temne man, if a nɔ, as a se na Temne, as yu sɔnem kɔl so, dɛn se wetin? A, dis na Temne man, na APC. As yu na Minde man, as yu sɔnem kɔmɔt so, dɛn se dis na SLPP. So it means if yu nɔto Minde man, yu na Temne man, yu nɔ fɔ bi SLPP. Ɔ yu na, like now, if I'm talking about certain things as a tɔk so, dɛn go tɛl yu se, "Abo, dis na SLPP." But thank God, I'm sitting on the fence. A de sidɔm na di fɛns naw, yu no, fɔ mek una jɔj, yu no, bikɔs dis, a tink se pipul dɛn dɔn de kam. Sɔm pipul dɛn de tɔk se dis na dat. Wi gɛt certain social media networks dɛn we sɔm pipul dɛn de sprɛd false information ɛn se dis na. Na di tin dis we a de ɔlwez tɔk se, Salon, if wi gɛt pipul dɛn we de gɛt di interest of the country, wi nɔ fɔ sɔfa. Naw wi gɛt boto bata dɛn, dayamɔn fap. Udat no aw di dayamɔn biznɛs de go? Hajj biznɛs. Yu no wetin a de ɔlwez tɔk bɔt dis gɔvmɛnt? A de tɛl yu, ɛni pɔlitishan, na ranka pɔlitishan dɛn wi gɛt na Salon. Na ranka pɔlitishan dɛn. I'm not talking about you being SLPP. I'm not talking about you being APC, I'm against you, or you being UDM also, I'm against you. We Mohamed Bangura bin de mek tama tama UDM, aw i ɛnd tide? Na losses. We naw una de si Kamara Bai, dis, dat, dis, dat. I tell you, he is finding source so that he can lay his vision fɔ mek i mek ɔl wetin dɛn want na fɔ mek dɛn kam rip wi kɔntri, lɛf wi pan mɔni. Fambul. Na so Think Talk program go lɛf yu. Nɔ fɔgɛt se Think Talk program de kam to yu ɛvri wik. For more information, contact we on www.ktvsl.com. Till another time, mi nem na Shuaibu Baskabo. Una tata.